Томскерчу 23 шо долчу хоккеистана Калиниченко Ильяна пхи шо хан тоьхна колонехь яккха терроризм бакъларарна. Олучу хаамца, ВКонтакте шен агӀонехь кхечу цӀарца пост хӀиттийна цо, уггар гӀовгӀане Оьрсийчохь хиллачу теракташна гӀортор еш. Террорхойн бакълоруш цо хӀун яздина дуьйцуш дац. Калиниченкон нанас дӀахьедар дина, шен кӀантана ца хаьара, ша терроризмана гӀортор еш хиларх лаьцна аьлла. Ильян деда нохчи ву, цундела бусалба дин тӀеэцна цо. Ткъа социал машанехь сурт хӀоттийнера цо, йоӀарша мелла а оьзда духар лело дезара аьлла. Ткъа тӀаьхьо гучудаьлла, иза цхьана террорхочо аьлла хилар, дийцина нанас Интерфаксе. Ильян доьзална а, цуьнан накъосташна а нийса ца хета кхело бина сацам. Цунна латкъам бан дагахь бу уьш. Космонавташ кечбан центр кхолла мегаш ю Къилбаседа Кавказехь. Цунах лаьцна хаам бина Роскосмосан куьйгалхочо Рогозин Дмитрис «Машук 2019» форуман декъашхошна хьалха вистхуьлуш. Цо дуьйцург ду космонавтийн ламанан, парашютан кечам бар. Хьалхо хаамаш баьржира, 2020-чу шарахь дуьйна Оьрсийчоьнан космонавташ цхьана декъана Ӏамор бу Нохчийчохь Гуьмсерчу Оьрсийчоьнан лерринчу эскаран тобанан университетехь аьлла. Дешаран процесс йоьдуш смартфонаш лелор дихкина Нохчийчохь. Цунах лаьцна хаам бина республикерчу дешаран министро Байханов ИсмаьӀила. Цо дийцарехь, цу хьокъехь сацам бинарш ю дай-нанойн комитеташ хьехархойн юкъаралло гӀортор а еш. Нагахь смартфон беро школе еанехь, цуьнан аьтто бу леррина кечйинчу меттехь иза йитина, урокаш чекхъевлча схьаэца, боху Байхановс. Министро дийцарехь, хӀора хьехархочуьнгахь телефон ю, эшахь деца-ненаца зӀе латто. Цуьнан цхьана дешархошна дихкина дац школе яа могӀарера мобилан телефон.